Podcasti neljas osa. Ma iga kord ütlen valesid numbrid, aga see on ametlikult neljas osa, mis meil siis välja läheb. Eks siis alustasime ei lugemist ole. Õigesti. See ei ole vist neljas osa, mis välja läheb. Siis meil tuleb... Ja see on viies. Ei tee uuesti. See on hea. Laura failib. Laura pole ka... Mulle ei meeldi. Ei, mulle meeldib. See jätkab niimoodi hästi. See on super. Aga... Ja, see on... Jah. Viies. Teeme ennem sellise, see on viies, igatahes viies. Tutvustus. Jällegi, Johannes. Laura, mina olen paap. Mina olen Virka. Paapi tuhtin, võin tutvustada, ma unustasin talle muidugi seda öelda, aga ta ei ole paap, veel mitte. Ta kohe tutvustame teda. Mul meeldis just, et paap alguses ütles, et ta vaatas... See on kõige parem alguse väga. Ei, mulle meeldis see, et ta alguses ütles, et vaatas mingi paari osa ja... Ütles, et väga hea, et see vähemalt ei ole cringe. Kõige parem asi ever. Okei, jah. Igates, meil on täna saates väga eriline külaline. Ta on meil 28. Varsti isegi juba kukub uus number. Ja ta on meil Orissaare. Gümnaasiumis õppinud. Ma võiks nii veel edasi jätkata, varsti hakkame veel teda täpsemalt tutvustama. Järgmine sünnipäeval. 22. september. Kaalid. Pop, Uspenski! I'm sorry, teie kõrva kiled. Ma ei saagi kuule, ei, minul küll läks lihtsalt täiesti head aega. Kui teil läks, siis vabandust. Ja disclaimeri peab enne panema sinna hoiatuse, vaata. Aga räägi seda, et esiteks. Island Soundi korraldajana, ma arvan, teatakse siin kõige rohkem. Pigem Orissaare gümnaasiumi õpilasena. Legendaarne. Aga kas siin tuntakse ka Põhja kaitseringkonna vahipataljonis siis, kui töötanud oled seal? Ei, ma ei ole töötanud, ma teenisin aega. Sa teenisid aega lihtsalt seal? Vahipataljonis. Miks sul on seal, miks sul Facebookis on kirjas, et sa oled töötanud? Sa arvan, mille valet informatsiooni või? Ma ei tea, kas seal oli valik teenis aega. Seal oli kindlasti. Igatahes, kui keegi vaatab seda, siis levitab valet info. Sul on eesti keelne see Facebook, sul võibolla tõlgib. Kas sul on ingliskeelne või? Ma ei tea. Mul on ingliskeelne. Jah, ma muudan äkki. Ingliskeeles näed, having good time in kaitse. In kaitsevägi. Vaata kohe tal, mis ta seal. Igatahes. Ma ei ole nii suur stalker nagu siin, mul pole vaja. Jah, ma olen päris ära. Igatahes. Aga millal sa aega teenisid üldse? 2014-2015. Üsna alles. Mul oli tegelikult soov minna kaitseväkke kohe peale pärast gümnaasiumi 2010 aasta, aga siis oli aeg selline, et majanduses oli päris kehv seis ja kõik poisid läksid ja kohad olid täis. Nii väga, kui sa ka tahtsid, ei saanud minna. Tegelikult sellised ajad olid ka vabse. Ja siis läks tubli 5 aastat või 4 aastat mõõda ja elu oli juba päris järje peal. Ja siis tead, et nüüd on aeg. Nüüd peab. Aga kuidas sul oli, kas sa tahtsidki siis minna või sa ei viitsi enam? See oli nii vale aeg, aga ma ei kahetse ühtegi päeva. Sest tegelikult oli tore. 11-8? 11 või 8? 11. 11, okei. Ja siis okei. Mis sa läksid autojuhiks või läksid... Pärast 3 või 6 kuud. Ei, ma sain noorem allohvitseri... Noorem allohvitseri... 2 triipu sain peale ja olin sõjaväe politsei. Ka kohe tõusis nagu 5 sentimeetrit või? Kogu aeg sirge. Me editime selle välja. See oli see üks sõna, mida me pigem ei kasuta. Nunna. Nunna. Siin ei räägi kirikust ja... Ei, kirikust ja kristusest me ei räägi. Mustas nunnas, see on see õlu, vaata. No sponsor, nagu kurjad mingi sponsor. Laulamist mingi aju vähksab. Ma ei suuda lihtsalt. Okei, jaa, cool. Sa juba tegelikult 10 minuti pärast, et räägi oma asi ära. Mis ma ikka räägin, ma lihtsalt jookunen. Aga räägi puuabist. Räägi, arborist olid seal. Legitilt või? Legit, jah.
selles mõttes, et ma olen kogu aeg puu otsast turinud väiksest peale ja siis pärast kooli, kui kaitseväkka ei saanud, siis üks sõber võttis nätist kinni ja ütles, et tule Tallinnasse, õpetan sind välja. Ja ma täitsa 7 aastat minus siis see kaitseväe aasta tegelesin sellega. Okay. Ja ma arvan, et 2 või 3 aastateks mõõda, kui ma olin puu otsas ja... Ja lõikasin iseseisvalt kõrgustes Tallinna vanalinnas ja igal pool üle Eesti puid, mis olid ohtlikud ja okay. haiged ja vigased ja kahjuks ka kellegi jaoks lihtsalt vale koha peal. Et täna ma seda tööd enam ei tee juba aasta aega vähemalt. Aga kas sul on nagu see litsents nagu olemas, et seda veel edasi teha või... Ei, mul ei ole selleks litsentsi vaja, et seda asja teha. Et ma mingit koolitused olen saanud, kuidas saega ringi käia puu otsas. Ja, aga mul oli väga hea õpetaja. Okay. Ja kelle nagu peamine ikkagi põhimõte oli, et safety first. Mm-hmm. Ja ta oli väga toetav ja väga tark mees ja siiamani on. Shoutoutid on ka sinna. Shoutout Heiki Hanso. Heiki Hanso. Arvo Rest best. Võta Virko ka. Virko on ka vaja natukene. Natuke trenni ka üle üldise poisile. Ja uus mees valmis. Aga see oli puuabi, jah. Enne puuabi ma olin Arvo Restis. Mis on vahe? Teine ettevõtte. Ei, lihtsalt ettevõtte. Vahe. Ja nii ongi. Kõrge haljastus. Nii, et ma saan sind kutsuda ka endal hoovi ja võtta lasta paar puu langetada või? Tead, ma pigem korraldaks su hoovis festivali. Festivali või? Miks mitte? Island Soundball 2, mingi talvine edition, no? Ei või? Lähme, tavai selle. Ei, tavai, okei, hakkab kiire. Okei, nii. Mis asja on piidivabrik? Piidivabrik on... kommuun, perekond, mis on alguse saanud Orissares Illiku laiul asuvast vanast paadivabrikust, kuhu me 10 aastat tagasi akna praost või avast sisse läksime ja põhimõtteliselt ära skvottisime. Ja see maja, kus kunagi tooti paate, siis seal enam ei toodetud paate. Ja me otsustasime, et seal peaks hakkama tootma hoopis piite. Ja nii sai paadivabrikust piidivabrik. Ja on tänase päevani. Ja see on pelgalt klubist või ja, klubist siis kokkusaamiskohast on sellest ikkagi kasvanud välja kommuun ja millal kaubamärk. Millal sumbes oli, kui see tekkis teil see, ütleme see piidivabrik, nagu ütleme, alguspunktid olid nagu selle mealda niimoodi, lihtsalt kulli pärast hakkasite piiti seal tegema? See oli minule teadaolevalt ja mäletamist mõõda oligi esimene pidu seal 2009 aastal. Kas see võib ka üks, ütleme, kas seal ka tuli välja Island Sound selle kaudu kuidagi või? No see on sealt arenenud. Arenenud, nagu ja. Sellega tuli see festival välja. YouTube'is on isegi video Suicide Mission at Paadivabrik 2009 aasta. Sellest esimesest peost. See okay. võibolla toimus mingi väike pidu veel enne, aga okay, see okay. on selline lävepakk sellel asjal. Ja see on kohe alguses piidivabrik. Piidivabrik sai sellest aastaid hiljem. Aga ikkagi, see on selline, nagu ma ütlesin, lävepakk sellel asjal ja et, kus me märgime selle mingi aja algust. Okei, okay, see on nice. Ma vaatasin, et teil on oma merch ka ja kogu nii ma... Kugeldasin seda ja siis seal on terve oma merch, teil on mingi tavaliselt riided põhimõtteliselt, mütsid, särgid oma siis brändiga peal ja... Siingi näha, täiesti lõpp, tal on mingi särk vist, kui ma ei eksi, 70 euri lekkab. No jumala lähedad särgid. See on tavaline särk, sellepärast. Et selles mõttes on meie oma piidivabriku crew poolt õmmeldud. Et, aitäh Agnes Mägi, kes on meile... väga ägeda asjad disaininud, plus me oleme koostööd teinud näiteks cool disainiga ja kaltsukatest käinud vöökotte ostmas ja logo peale pand ja sellist asja teinud, Heck Piibuga koostööd teinud, sellega me saame väga hästi läbi ja hästi lähedad särgid on need üldse riidud, kui tahate vaadata siis piidivabrik.com
Shoutout. Selle saatest ikkagi saab igale poole. Ja, selle saatest saab ikka raha. Laura samal ajal vaatab lastehaiglat siin meil. Vaatasin või? Keri veel, näe. Tallinna lastehaiglat. Videovabrik on nagu siis, kas ta on nagu, ta on ööklubi siis või ta on pigem siuke distantsimiskoht ja seal on mingi väike baar ka. Ööklubi mis, on... Ma ei ole seal käinud, aga. Jah, sa ei ole ise käinud. Ma ei ole jõudnud Saaremaa nagu pikki-pikki käinud. Ma tahaks millalgi tulla. Suvel on see võimalus. Me oleme 3 kuud põhimõtteliselt avatud. Et, meil ongi hooaja värk, me oleme talvel proovinud seal teha. Ei ole seda vaibi, sest et, no, sul on meri ja priis ja see on nii vajalik osa sellest. Et siis me konsentreerume 3 kuule. 9 ülend kuud inimesed ongi siis selle suve ootuses. Aga üldiselt inimesed on. Ja eks me teeme aegalt talvisel ajal ka sündmusi, kogunemisi, pidusid Tartus, Tallinnas. Mm. Ja see sama sõpruskond keeb koos ja alati on mõni uus nägu ka. Täiega, selles suhtes täiega nais. Kui kaua, no ta ei... Hea lausa, küsida? Kui kaua sa, ütleme, oled otseselt muusikaga tegelenud? Või kui varaselt sa hakkasid muusikaga tegelema? See oli isegi enne piidivabrikud ja enne paadivabrikud. Kõik see siis äigi alguse kodust. Sorry. Cracked. Silma või. Lihtsalt tuimal silma. No. Raisku ei tasu lasta. Selles suhtes. Siit. Jätka. Selles mõttes see kõik on kodust alguse saanud, kui lihtsalt sõbrad said kokku ja mina olin see mees, kes otsustas, et mina valin muusika. Nagu oma kodus. No. Mm-hmm. Loogil, ja siis ma hakkasin... Kui eks Eesti muusika tulnud, siis Laura ei oleks tulnud sulle. Ei. Tolla ajal oli... Ma isegi praegu kuulen Eesti muusikat rohkem kui siis. Ma kuulen Eesti muusikat, mis on tehtud hästi. Ja saad, kui sa kuuled seda, sa ei saa aru, et see on Eesti muusika. Siis see tähendab, et see on hea muusika. Eks siis ingliskeelne versioon? Jah. Sul on midagi nagu täitsa Eesti muusik vastu. Nagu siukse, kui öeldakse Eesti muusika, siis tavaliselt sa ikkagi nagu peas mõtled mingi Anne Veski või Ivo Linna. Nagu. No toon et see on nagu siuke nagu enamasti, aga paljud nagu näiteks mul on üks tuttav, kes on ise muusikat hakkad tegema, Marianne Leibur on ju nagu ülikõva muusika või siis Kadi jah, kes oli Eurovisioonil seast, ta saamoodi ülikõva muusika. Et sa nagu otsad, kui sa kuuled seda, sa ei saa aru, et see on mingi nagu sit. Aga sa nagu, mõtled esimese reaktsioonina seda, aga kui on eesti keel mingisugune nagu siuke, siis ma olen nagu head aega peal lahkun. Nagu. Ja kui me räägime, ütleme sellistes asjades nagu Reket, Nublu, Taukar... Need on juba okei, okay. Taukar ei ole mu kõige okay, eelistatum, see on, aga jah, nagu muusikas on nagu... Midagi huvitavamat on sinna juurde mõnus. Nii, kui me toome nagu Üllar Jörbergi su ette, siis on nagu... Siis sa... No Üllar Jörberg on ise lege vend, aga ta muusika ei ole nagu minu jaoks. Rest in peace. Jah, täpselt. Üllar Jörberg, et... Nagu kunagi on Eesti vennad kõvad olnud, samamoodi Anne Veski oli mingi kuradi vanu videosid vaadatud YouTubeist, no mingi üli ilus noor naine lihtsalt ja ta muusika oli tollel hetkel oli ülikõva, aga ma nüüd ei kuuleks seda, nagu see ei oleks minu esimene valik. Ja kui sa lähed kuhugi jällegi maja peole ja ainult seda lastakse, siis ma ütlen, et see on siit pidu. Aga kui siin on vahepeal mingi pull teema nalja, siis kõik koos mingi laulavad ühe loo mingi täiesti kõrist, see on nagu cool juba. Aga sa ei saa tervet õhtut niimoodi teha. Ei, see on aus, kui on nagu üksegi yeah. pull lugu tuleb vaata. Yeah. Mul isa on turvamees ööasutustes. Ja ta on jaa, sa rääk. Ja, mingi aeg lihtsalt rääkisin sellest viie minuse fenomenist isaga ja siis ta oli lihtsalt nagu, et ta ei saa aru. Ja siis üks õhtud oli lihtsalt mingi kuulema tegelikult saan aru. Et lihtsalt aeg ongi muutunud. Onu Bella oli täpselt samasugune vend, tegi midagi, laulis millestki, millest keegi praegu ei laula, ei räägi ja oli ka fenomen, et omal ajal. Võt, viis miinust mina ei keti ka, sellepärast, et oli see üks laul, eks ju, aga minu kõik järgnevad laulud. Täpselt sama beat, täpselt sama rütm. On vähem noortele peale nagu, see on mingi nish. Mul ei ole mitte midagi selle vastu, minul endal lihtsalt ongi nagu täpselt sama lugu, nagu isegi sõna korduvad seal. Absoluutselt ei keti, kuidas see noortele peale. Vist siin avalöögi pidu oli ka 5 miinus. Jah, absoluutselt ei meeldinud. Aga jällegi, ma usun, et seltskond on väga pull. Kas sa 5 miinuste seltskonnaga rääkinud?
ma tean ja tunnen neid isiklikult nagu ja nad on ka tegelikult käinud piidivabrikus. Mingi september, mingi aasta oli. Nad vist esinevad seda moodi, et see on see mingi Fuckboy Tõnu ja Baseline Smith. Ma ei tea, kuidas moodi nad esinevad. Neil on mingi kahe DJ, mingi tuua, kuidas nad käivad mingi viimiinuse DJ täna esinemas. Ei, nad meil ikka käisid terves nagu täies koosseisus. Et, ikka laivi teevad selles mõttes. Okay. Oma lugusid esitasid. Aga Eesti, lasse viisis miinust olla, et Eesti muusika juurde nagu tulles, et me lihtsalt siin Eestis nagu kuuleme hästi palju Eesti muusikat, sest me oleme siin sees. Nagu Saksamaal näiteks, kus minu, ma võtan väga palju head saksa mussi. Aga kui ma Saksamaal elaks, siis ma kuuleks samamoodi mingit jorinat ja mingit jura seal. Siis tegelikult nagu Eestis toodetakse väga palju head muusikat. Jah. No ma mõtlen ka, et lihtsalt nagu, kui keegi ütleb Eesti muusika, siis nagu kõigepealt mu mind läheb nagu selle halva juurde, sest et see on kuidagi nagu sisse kujunenud. Nagu. Sa oled ära rikutud. Ma olen ära rikutud, ja nagu, aga ma tean, et meil on väga head, nagu ongi just uuem kene, vaata, teeb ikka nagu kõva muusikat. Aga ikkagi mõned need vanad ka, mis on nagu, noh, mis sa ei kuule, no, ütleme, sa ei käi ringi, eks? No, mingid siuksed nagu on nagu mulle ei meeldinud siis ka, kui need olid popid. Ei, ja mingi Terminaator, Smilerist, mis on nagu... Öeldakse, et ongi mingi termika lood on mingi halleluus, ma räägin nagu täiega, see ei ole minu nagu. Ma räägin täiega old school, mingi. Neid on vahepeal lihtsalt tore kuulda. Lihtsalt no mis on nagu... siis näiteks? No ikka see Anne Veski, jah. Ei, see issand, mis see kõige... Tegelikult Olubella, isegi seda jah. Ma kinda vihkan, aga mul no, shout out mu sõbrannadele, et Emma Moori maja on see, nagu, mida nemad... ja nemad panevad lihtsalt laabivad seda. Ja, no. Ei, kui keegi teeb Emma Moori majast räigelt kõva house mixi praegu ja selle mulle saadab, siis tavai ma kuulan seda. After. Tavai. Nagu housey beat mingisugune mõnus kõva kerib kuhugi ära ja siis tuleb Emma Moori maja sinna refrääni sisse. Üli haige, üli kõva, aga nagu original Emma Moori maja ma ei kuule. See juba oleks hea ja jääb. Meil on all ka see tegelikult, kurat. Järgmine kord. Kui me tuleme, kui me saame... Mingid, okei, okay, omad jutud, okei. Okay. Kui me saame selle võimaluse, siis me teeme. Kui me saame, siis sa tuled sinna ja paned, siis me teeme seda niimoodi. Teeme kiirelt selle Emma Moori maja seal ära. Seal ära. Ei, see on päris kõva. Omad jutud, et... nagu riimõik vaata, et siis nagu juba läheb. Aga me olime ikkagi selle küsimuse juures, kurad, ma arvan, et lihtsalt inimesed vihkavad meid sellepärast, et nad vaatavad, lihtsalt me hakkame ühe teemaga pihta ja lihtsalt lähme sinna suunas ära, nagu tavaliselt. Aga mis see tegelikult see algne küsimus oli, et sa hakkasid juba palju varem, kui sa maja pidus enda juures tegid, hakkasid pihta sellega, et sa oma muusikat said lasta. Kuidas see sealt arenes välja, et jõu, hakkame kuskil lihtsalt biite tegema, hakkan DJ-ks, teeme biidi vabriku, teeme Island Soundi. Kuidas see nagu, ma saan aru, et see täitsa kõik niimoodi ei ole, niimoodi lihtsalt aga... Saan sa mõttest karu, et selles mõttes oma mussi ma sain mängida, see tähendab siis tegelikult seda, et oma valitud mussi. Ja. See, mis mulle meeldis, ja. Ma tegin oma sõpradele kuuldavaks. Mm-hmm. Sama aegs, et ma nokitsesin ka selles mõttes teha enda mussi, oma mingit soundi otsida ja tegin sahtlisse ja siia maani tegin sahtlisse. Aga see, et ma tegin kodus pidusid ja mingi hetk mul vanemad tegid mulle selgeks, et kodu ei ole see koht, kus sellised pidusid teha. Tol hetkel ma ei mõistnud, täna praegu ma mõistan väga hästi seda. Mm-hmm. Kodu on rahu ja vaikuse koht. Ja sellest nagu tungist, et oma muusikat ja oma mängida ja sõpradega koos olla lihtsalt tekiski see mõte, et mingi põhi oli loodud. Ja nüüd me skvottisime mingi koha. See on koht, kus pidu teha. Et see käis nagu üsna lihtsalt. Ma olin tolla tegelikult alaealine, kui ma esimese peo korraldasin. See oli 2007 aasta vahetus ühes teises kohas, kus ma lihtsalt mingi täisealise allkirja võtsin ja juhtus niimoodi, et ma olin aasta vahetuse peo korraldaja orissa. Normaalne. Ja väga palju rahast käis, väga äge oli. Ja tänu sellele peole ma kohtsin endast vanemate sõpradega, kes olid juba väga nagu tõsiselt muusika võtmas ja need mängisid kuskil mõõd Eestit suuremates klubides. Mm-hmm. Ja sealt nagu kuidagi tiriti mind paati või siis nagu süstiti mulle rohkem seda motivatsiooni, et jätka. Kas nagu nägid sinust potentsiaali ikkagi või lihtsalt
või lihtsalt pigem nagu sind või lihtsalt pigem see seltskond oli nii palju seal ümber sinu ümber, et sa olidki lihtsalt nagu jaa, see ongi, mida ma võiks teha, vaata. Ma arvan, et kui sul nagu mingi potentsiaal on võibolla see sõna, aga kui sul mingit sellist nagu X-faktorit nagu ei ole või sa või sa oledki siuke hall hiireke ja sa ei tee midagi sinde märgata, siis sa pigem ongi raske kuhugi nagu jõuda. Täiesti nõustan. Muidugi sa võid sahtlis teha oma asja ja tänapäeval ongi võimalik internetis Nublu võiks neid lugusid toota ja olla põhimõtteliselt sama kuulus ka ilma nägu näitamata ja esinemata, eks ole. Sest et ta tegelikult juba ta sai niimoodi ju tegelikult tuule tiibadesse ikkagi hea muusikaga, kvaliteetse muusikaga, mitte oma nagu olemusega ehk. Aga sõbrad on paratamatult nagu lihtsalt minu arust iga ukse link, et see nagu viib päris paljudesse kohtadesse, et nagu ma ei oleks see või ma ei oleks seal, kus ma praegu olen ilma sõpradeta. Ma arvan, et me kõik, et see on väga oluline valida inimesed ümber. See ongi see, et ma lugesin mingi quote netis ka, et kui sa hängid näiteks 5 miljonäriga, sa oled 6, kui sa oled näiteks mingi 5 idioodiga, sa oled 6 ja siis samamoodi saabki seda võtta, et kui sa oled 5 mingi muusika inimesega, siis noh, sa oled 6 lihtsalt. Mm-hmm. Et see nagu keskkonnas kõik tuleb see välja nagu. Kui sa oled 5 hea inimesega, siis sinust võib ise ka hea inimene nagu saada, et täpselt ongi nagu niimoodi. Ma arvan, et seal saab väga palju paralleele, noh, sa saad ju seda sama paralleeli tuua ka koju, et kui põhimõtteliselt nii nagu su vanemad kasvatavad või nii nagu su vanemate suhtumine on, seal on muidugi veel rohkem ju see, et juba lapsest saati, noh. Aga põhimõtteliselt sealt ju ka tuleb enamus sinu moraalid ja sinu väärtused elus. Kindlasti. Et üleüldse ma tahtsin, kuidagi sa oled hästi palju seda sõna, sest sa teed enda perega vaata põhimõtteliselt, ma saan aru, Island Soundi. Mis see sõna üldse nagu pere või mis pere üldse sulle nagu tähendab? Et ma saan aru, et see on väga special koht sinul, pere, kodu, väga special koht sulle nagu. Läbisaamine, usaldus, pere, ma panen isegi pere ja sõpruse vahele nagu võrdusmärgi. Lähedased sõbrad on nagu kellega... Jah, et ma väga oluline on, et sa... kindlasti austada oma vanemaid, aga nendega läbi saada nagu oma heade sõpradega, ehk siis tegelikult tunned mu ema mu parim sõber, sest ma saan temale nagu tohutult palju rääkida, olla nii avatud kui äägi võimalik, et selles mõttes suitsud ei vaja nagu teha ei saa, tal ei meeldi see meie perest keegi suitsud vahest on nagu ikka teen pigem kui joogina või pigem kui ma ei tea, tuju on pigem kui tuju on, okei okay. Aga nagu, aga mis sa arvad, et sellest tuleb, et sa nii hästi oma emaga läbi saad või kas see on nagu kuidagi sinu poolt tulnud või sinu ema poolt tulnud või mis sa arvad, et see key on, et nüüd sul selline suhe on oma emaga? Ja kuidas te oma emadega läbi saate? Või isadega? Mõnel on isaga eriline suhe. Laura? Mul on ka pigem emaga. Mul on isaga väga palju suhtle. Keeruline pereelu. Probably mu emps vahib seda. Haa, tšau! Sest ta laigib iga mu instapilti ja mingi iga Facebooki pilti ja stuffi, aga ei nagu... Ma kasvasin empsi ja vanaema ja vanaisega ülesse. Et mu isa läks minema siis, kui ma olin ühene ja meil on väga keeruline põhimõtteliselt siuke aru saama, et jaa, ma olin väga tahetud laps kus juures, aga mu ema isa ei workin nagu ära lihtsalt ja siis mu isa oli natuke siuke ülbe enesekeskne ja nagu siuke sellega, et ta et nagu peab räigelt tööd tegema elus, et unistused ei lähe täide, unistused on nagu mõtetutel inimestele, et sa võid unistada nii palju kui tahad, aga nagu elu sees sellest ei tule mitte midagi, et sa kõik koolis ja seda tööle ja nagu ongi kõik ja siis sul on mingi kodu ja sul on töö ja lapsed ja nagu see on nagu läbi. See on päris igav nagu, elu nagu. Täiesti nii ongi, et ja, kuigi... Nii ka jah. Aga nagu väga paljud mõtlevad mõned väärtustavad seda, aga nagu... Ja lihtsalt, et see, et sa ei pane endale nagu sihte. Iga üks peab oma õnne nagu defineerima ikkagi. Jah, aga kas sa oled õnnelik või siis sa sisestadki, et jah, nüüd ongi kõik nagu, nagu lõpeta unistamine, et see on nagu pointless, nagu just ei saa midagi. Ei, unistama nagu... peab nagu loogiliselt. Jah, aga mu isa arvates nagu ei ole. Oota, kas sa ikkagi suhtlesid oma isaga? Ma suhtlesin ikka, väiksena oli nagu reegelt. Nagu see oli kõige lahedam traditsioon ever. Ma käisin kord kuus tõi siis isa nagu seda lapse
mingi hooldustasu mu empsil on ju pidi maksma ja siis me käisime siis ja siis oli nagu Eesti ajal no viskas kroone eks ole nagu siis ei olnud see et kõigil on pangaarved ja et noh ei olnud lihtsalt kombeks pildus sente sulli ikka nagu ja siis me käisime kord kuus Mäkis ja see oli mu lemmik asi ever nagu sest et ma käisin üks kord kuus Mäkis ja sain lasteaine nagu see oli nagu ah oh, shit ja siis tuli 2007-2008 oli kinda see majanduslangus isa ei saanud enam maksta, lõpetas nagu selle toetamise ja siis nagu kinda enam ei suhtlenud mingi mõned aastad ja emsi ja vanaema vanaisi on siuke nagu okke, et no elasime koos on ju, aga nagu ei olnud nagu sõbrad või noh, lihtsalt, et pere on ju, sa pead nendega läbi saama, aga see on nagu siuke, et näiteks ma ei mäleta ühtegi korda, et ma oleks hommikust lõunat või õhtust söönud ühe laua taga. Jõuludel jah, see oli nagu jõulukomme on see, et istuvad kõik mingi laua taha ja vaatame jõulufilme, mingi siuke on ju. Aga mida vanemaks ma sain, seda vähem tahtsin seal ka olla, eks ma võtsin toidu ja läksin oma tuppa. Mul ei ole nagu ever olnud seda, et tere hommikust siin on toit. Ma siis lähen võtad midagi külmkapist ja lahkun. Nagu nii oli kogu aeg lihtsalt. Ja MC-ga probably viimane koospilt on tehtud siis, kui ma olin kahene. See on isegi mu Instagramis üleval mingi 2 aastat tagasi. Ma olin emadepäevaks äkki selle ülesse. Mina, minu karumõmmi ja siis mu ema on ju. Aga see on viimane nagu pilt, mis me koos olme neid. Ja ma ei mäleta viimast korda, kui mu ema olen kallistanud või isa olen kallistanud või üldse öelnud, et aitäh, et sa mu ema oled või midagi. Näiteks ma ei ole mitte kunagi ever öelnud, et ma armastan sind oma pereliikmetele. See läks räigelt käestära. See läks räigelt käestära. Sorry, mom. See... Nüüd on see kriis, kui võttist veits nagu. See on... Ei, mina isegi teadsin, sellepärast, et ma... Mina nii palju ei teadnud. Sellepärast, et Laura oli... Laura oli best X-il ja siis ma teadsin tegelikult selle kohta. Aga sellepärast, mul see tuli hästi tuttav mulle ette, sest mul üks sõber... Temal on täpselt sama, ta ei ole nagu nii complicated oma emaga, aga ta on põhimõtteliselt see ka, et need ei söö üldse koos, need põhimõtteliselt ta läheb kööki või ema toob talle selle ukse peale, võtab toidu ja siis on lihtsalt on oma tsoonis edasi, ema teeb oma asja ja need võibolla äkki näevadki, ta on ise mulle öelnud seda, see ei ole mingi minu väljamõeldud, ta näebki oma ema äkki 5 minutit päevas. No nüüd me, nüüd mu ema elab boyfriendiga ja ma olen 4 aastat olen nagu mitte perega elanud, et ma emsigi vahepeal Facebookis chatin mingi kord kuus äkki või ja kui näeme, siis on nagu see, et näed, siin on raha või näed, siin on see asi, mis sul oli vaja ja lähed ära vaata. Nagu kinda ei ütle isegi tšau või tere või midagi. Aga see on nagu, ma olen kogu aeg nii olnud vaata. Sa oled harjunud sellega, sa ei kujuta midagi muud ette, eks ju. Ja see oleks nagu räigelt peider, kui keegi oleks nagu, kõik istume perega laua taha, ma olen oh my god, mis juhtus nagu, mis vahest on? Someone's dying! Ega sa vahetus õpilaseks kuskil pole käinud teises peres? Ei. Ja ma kunagi nagu, kus juures, minu jaoks oli see väga awkward, kui ma käisin sõbrannade pool näiteks ööseks vaata mingi, no ikka mingi sleepoveri olid mingi tüdrukutel on ja oh my god, näeme vaatame õudukatena öösel ja siis sööme lihtsalt või nagu kinda, kui mina väike olin, siis oli nagu kõik tegid seda vaata või sünnipäeval näiteks ööseks või midagi. Ja siis hommikul me pidime ühe laua taga sööma ja siis ma olin nagu... Nii, et see on sulle konkreetselt imelik? Nagu see on konkreetselt imelik. Nagu ja kus juures mul oli väga imelik räigelt veider. Mul oli väga imelik öelda tere inimestele. Ma tavaliselt astusin ruumi ja nagu tegin ruumis, mis mul vaja on ja ei teretanud inimesi. Ja see, et inimesed ei tereta. Ei, ma ei tereta. Ja kus juures tere hommikust ma ei ütle siia maani mitte kellelegi ja ma ei kavatse ka seda öelda. Ma ütlen tšau, jou, mis iganes, aga tere hommikust on veider. Aga sealt tulebki see, vaata, et kuidas sa üles kasvanud oled ja väärtused on nii sisse jäänud, et mingid väärtused ei saagi lihtsalt enam endal muuta. Nagu võibolla mitte väärtused, aga nagu kombed või on sisse harjunud mingid asjad, mis sa teed. Aga su väärtused kujunevad nagu elu jooksul, et need võivad muutuda. Aga see on ju kogu, mitte komme, vaid see on juba sul väärtus, et ma ei ütle mitte kellelegi. Ma ei kavas isegi seda muuta. Ja tere hommikust, aga mingil määr, ma võin tere hommikust öelda, kui ma ei ole näiteks, me ei ole 6-5 näinud ja ma näen siin lihtsalt ühel hommikul, ma ütlen sul tere hommikust, sest et nagu on hommik ja ma ütlen tere, on ju. Aga veider on siis, kui näiteks sa oled perega kodus, on ju. Te lähete magama, ütled mingi hea tööd ja blablä, mis hommikul ütled tere hommikust. Aga miks sa teretad? Ma tean nagu nii, et sa oled siin juba. Aga kui sa ütled tere hommikust, aga kui sa ütled tere hommikust, siis sa ütled hommik. Hommik on ka hommikus. Ei, see on mingi minu pet peeve, et ma lihtsalt ütlen sulle tšau või midagi.
ma hakkan talle nii tere hommikust ütlema , kui ma hakkan teda . päris paljud on seda meelega hakanud tegema , aga nad unustavad lõpuks ära selle . ma arvan , et savi nagu . ei , tal on savi , aga . jaa , see oli sihuke kõrvalepõige perekonnale nagu mingi teema . ei olnud . aga point on selles , et Eestis ei ole nagu väga paljud nagu minu tutvusringkonna inimesed ei olegi ideaalsed perekonda , vaata alles enam . aga mis mõte , mis on idea , noh selles nagu jaa , mis on ideaalne perekond . okei , ma ei taha seda nüüd , aga selles suhtes noh , oleneb , mida me mõtleme või kellega me nagu võrdleme seda , et selline mõnedel ongi , nagu minul on selles suhtes küll , et me ikkagi istume koos , koos sööme ja , ja no, . aga kas sul on ema-isa ka olemas või ? no see ei , mul ei ole vaata ema-isa kunagi abielus olnud , nii et minu jaoks pole midagi imelikku , nad ja põhimõtteliselt nad ei ole kunagi nagu , põhimõtteliselt kui ma sündisin enam-vähem kuskil sealkandis , nad läksid lahku ka või juba isegi varem . aga asi on selles , ma saan enda isaga väga hästi läbi , saan enda emaga väga hästi läbi . ma ei tea , kas mul nii sõprussuhe on , aga mul on mul on täiega chill enda isaga , mul on täiega chill oma emaga , nagu põhimõtteliselt ma võin ükskõik nendele millest rääkida ja ei noh , ikka sa põhimõtteliselt valid , mida sa räägid nendele , ma arvan , et sul on ka enda emaga seda , et noh , kuidas sa räägid , mida sa räägid , aga mis see naljakas asi on , me ei ela kumbagi , nii et aga see on story for another time , me tahame ikkagi siin Paavule keskenduda , et kuidas sa arvad , et sinul see keskendub minule täna või ? kes võib kõigele , kõik võivad rääkida . mis teema üldse on täna ? mis teema ? teema ei ole . ei , lõpeta teema ära . teema on X . ärge reetke meie saladust , mitte ei , me tahame ikkagi no rohkem räägid sina ikka nagu . tee seda märki nüüd küll . me tahame ikkagi teada , kuidas , või mina tahan ikkagi sellele küsimusele vastata , et sa sujuvalt andsid selle küsimuse edasi teistele , aga sinul , kuidas sa arvad , et sinul emaga selline suhe on ja miks sul isaga , ütleme , sellist suhet ei ole ? no et see on , nagu siit välja tuleb , on tegelikult see väga palju mitte meie teha ja see vedamise küsimus suuresti , et nagu meie asi on lihtsalt toime tulla sellega , mis meil nagu pakutakse ja iga inimene siis mingis teatud vanuses nagu saab , teeb omad järeldused sellest või nagu , ei tea , et kindlasti väga palju vedamist meil kõigil või mitte vedamist , et nagu see on meie enda teha siis lõpuks , mis meist nagu saab , aga ma ei tea , äkki see on mingi tähtede seis või mingi X-faktor , millele ma seletust ei oskagi otsida , et nagu minu õde saab minu isaga jällegi on mingi eriline suhe . nii ongi , et sul on õde noorem , vanem ? mul on kaks aastat noorem õde . okei . mul on tegelikult ka vend , kes on ei ole nagu päris vend , aga tuli meile 15 aastat tagasi lastekodust . ja kui vana ta on ? ta on 10 aastat minust vanem , ta on 38 ja tema nagu 38 , aga tuli 15 aastat tagasi teenagerina siis ja, põhimõtteliselt ju jah täiskasvanu juba . see ongi see point nagu perekonnade suhete nagu juures , et nagu kui vanemad tahavad lapsi , siis see peab ikkagist olema niimoodi , et nagu inimesed nagu naine ja mees , nad peavad nagu enda elu nagu kõigepealt nagu korda saama , et nad suudavad alles nagu head elu pakkuda kolmandale osapoolele . naine ja mees ainult või ? ma ei vasta sellele jumala ignoreeri seda see ei ole pointile nagu tähtis , aga ikkagist ongi see , et nagu noh , ma mingi väike mingi EKRE heiter olen siin , et nagu aborti ei tohiks ära keelata nagu , et nagu lihtsalt nagu vanemad peavad olema nagu noh , peavad suutma mingil määral nagu seda kolmandat osapoolt peres siis nagu talle adekvaatset ja kvaliteetset elu pakkuda , nagu kui seda ei suuda pakkuda , siis mis mõttega nagu see laps tuleb ja. Nagu et see on nagu pigem nagu veits ära rikkumine elul nagu . no see on jällegi , see on minu arust hästi raske küsimus , sellepärast et vanasti ei olnudki see , et sa otseselt ootad , et hea elu said sellel ajal , kui laps tuligi . no ja siis ei olnud kumminegi . tõsi see , aga jällegi noh , kas ütleksid , et sinu vanemad või sinu vanavanemad nüüd nii halvasti üles kasvasid või praegu on nii halvad nagu noh . aga mis siis oli ka , ongi see või... elementaarsus oli nagu nende jaoks teine , et mis on meie jaoks elementaarne ja. Või tavaline . no see on see , et väärtused on siin nagu kindlasti no, muidu on väga erinev . segajaid on nagu praegu nii palju . mis sa mõtled nüüd segajate all ? lihtsalt
pean kogu ümbritsevat nagu silmas, et see mingi meedia ja see, kuidas me inimestega suhtleme ja see, et meil on nagu kogu maailm nii avatud, et nagu tollal, noh, ma ei tea, 10-15 aastat tagasi, 20 aastat, meie vanemad olid noored, see oli ikkagi, võimalused olid piiratud ja ma arvan, et tol hetkel leida endale nagu hea kaaslane oli kuidagi nagu olulisem või vajalikum kui lihtsalt mingi karjääri teha ja maailma avastada ja hullu panna. Mm-hmm. Selles mõttes ka, et nagu Tallinnas on hoopis nagu teissugune elu või üldse nagu linnades, nagu et kui minnagi nagu linnanest välja, siis on seal nagu noh, perekondade elu on ka suht teissugune. Paap näiteks ei taha üldse linnas eladagi. Sulle meeldib Saaremaal elada, sest sulle meeldib see rütm, mis seal on. Eks ju? Kas meil on siin mingi Saaremaa loodus ka taga? Jaa, nüüd on. Saaremaa loodus, nii. Nautige seda. Nautige. Miks sulle meeldib Saaremaal nii väga? Miks sa ei tuleks Tallinnasse elama? Ma olen elanud siin 7 aastat, selles mõttes ma tean, okay. Ma oskan nagu võrrelda. Okei, okay, sa oskan võrrelda. Kui ma kõrgehaljastust tegin, siis ma tulin pärast kooli siia. Mm-hmm. Aga ma sain vahet pidamata, käisin ikkagi Saaremaal ja nüüd ma olen vähemalt aasta aega tegelikult nagu ikkagi üsna paikne olnud. Pigem olen Saaremaal kui mandril või Tallinnas. See elutempo on nagu teine. Ei ole mingid liiklusummikud, inimesed on rahulikud, inimesed hoiavad nagu kokku. Tehakse mingi ühise eesmärgi, niimoodi mingit sigimist, sagimist ei ole. Mul on küll muidugi seal oma märkmiku ja arutada ka sigimist, sagimist, aga mul on nagu võimalik nii kiiresti lihtsalt minna laiu peale ja välja lülitada ja... Kas sa pigem väldid sellist nagu ütleme, mitte sotsmeediat, aga ütleme selline pidev selline chatimine, tekstimine. Ma saan aru, et sa pead Island Soundiga hästi palju seda tegema, aga näiteks, et just ongi selline sõpradega chatimine või sa pigem võtad selle telefoni helistad või pigem võtad, et kuule, ma ei viitsi seda praegu siin chatide rääkida, et saame kokku. No, kuna kõik sõbrad ei ole saada, siis ma pigem eelistan alati helistamist, aga mulle meeldib ka nagu kirjutada, ehk siis mulle meeldib kirjavorm saata nagu kirjutada ilusat lugu ja ma tunnen, et ma suudan nagu sõnadega väga hästi edasi anda oma mõtet. Ehk siis olgu see siis lihtsalt mingi tühine messengeri suhtlus või on see mingi tähtis kiri või meil või see, kuidas ma suhtlen Island Soundi või Beatvabriku külalistega läbi sotsiaalmeedia. Et ma ei ole suutnud seda, minu jaoks ei ole võimalik Facebooki lihtsalt nagu kinni panna ja kõrvale panna. Et, ma tegelikult, kui Reit oli, siis ma olin seal korralik kuit inimese loom ja kasutaja. Ei ole inimene. Ja selline ma olingi, pool inimene, pool loom, siin ma olen inimesed, aga lihtsalt võtan natuke rahulikumalt, aga hea meelega ma oleks päev otsa uues, teeks mida iganes. Kas sa teed maatööd? Tavaliselt aiatööd ütleme või mis iganes. Pigem oled kokku puutunud, pigem mitte. Mina näiteks... Ma ei ole elusest muruga niitnud. No vaata, kas sa oled muru niitnud, mis iganes aias pidanud tegema? Pool lapsepõlve lihtsalt. Nagu. Pool lapsepõlve või? Rohkem isegi. Mul ei ole kunagi olnud maakodu. No, defi, jah. Mul on kolm maakodu, üli meen. Ma mõtlesin, kas ma ei ole, mul ei ole lehmasid ja... Ei, no, jah, okei, mul seda ma ka väga väest, aga ma räägin muru niitmisest, ma räägin, mis iganes, emal peenra aidanud, ma räägin puu lõhkumisest. Nagu mitte oma töö osas. Kodused haljastustööd. Kuidas iganes neid tahan? Ma võtan oma tööd kodu kaasa selles mõttes. Muidugi. Kodu, see on, selles mõttes kodu on ka minu kodu seal Orissaares, nagu kui midagi vaja teha, siis... Nii, pigem kätega töötajad ka selles suhtes. Muidugi. Siis on mingi, ma ei ole mitte essugi, ma ei suuda ühtegi lille ka elus hoiduna. Reaalselt. Lilled on mulle nagu ilusad asjad lihtsalt, kui sul on nagu kodus aknalaua peal on nagu potitaime. Mulle meeldivad hullud potitaimed. Nagu nii haigad. Mulle inimesel ongi selline vibe, mis ei lase lilled oli kasvada. Ainuke asi, mis ma suutsin kasvatada, on üks korralik kaktus. See vist ei vaja nagu mingit eluvaimu. See vajab nagu kord nädalas, vaata, viskad vett ja nagu it's fine on ja. Aga jõulukaktus ka, mida ma väiksele nagu kasvatsin, see on ikka veel elus nagu, see on mingi meil peres. Ongi minu vanune äkki 24, nagu on 24 aastat on üks väike jõulukaktus, mis kogu aega õitseb vaata jõulude ajal. Aga nagu
Literally pole kunagi muru niitnud. Keegi annaks mulle mingi reha kätte, ma ei oskaks sellega ka mitte midagi teha. No. Keegi annab luua kätte, ma teen sellega nagu filmis, vaata ühele poole, teisele poole. nagu reaalselt ikka nagu selles osas nagu täiesti võhik. Nagu lille tänad hea vaibi, nagu mul on kodus mingi 6-7 nagu taime ja lille. Nagu on halv. Nagu, ei annavad, ole, aga need näevad head välja. Need annavad nii teissuguse energia, sõike nagu rahulik on kodus olla ja sõike nagu hea on. Nagu. Sellepärast mingi kunstlilled, et nad annavad rahulikkuse tunde, aga mul ei ole aega nende eest hoolitseda. Nagu, vaja, nagu. Me elasin linnas, linnast väljas tähendab, nagu oligi mu tagaajad oli mets täielik. Nagu, ja nagu tulin linna ja ma nii väga igatsen seda lihtsalt. Nagu, mulle, nii meeldib, väga lihtsalt. Mulle meeldib linnas elada, aga mulle meeldib, kui ikkagi nagu su korteris on nagu vaikne. Et mulle ei meeldi kui see, et ma elasin korraks siin Tallinna Tehnikaülikooli lähedal. Kadaka ja akadeemiade ristis ja nagu see liiklusmüra ajas mind nii närvi, et ma nagu pidin ära kolimast, et ma olin nii stressis sellest. Ja mu korterikaaslane Eva on ju, tal oli nagu, ma ütlen, et oh my god, see müra on nii kõva praegu, ta on nii, ma ei kuule mitte midagi, ma olin nagu, veok läheb mööda, ja siis Eva on nagu, ai, siin on nii rahulik, ma olen nagu, help me! Ta just ei teinud veoki häält. Tegi küll, et see on väga accurate sound. Kuulake veokeid, no teevad täpselt nii, nagu ma just tegin praegu. Me võime selle korduma panna, nüüd repeati peale. Pange nüüd mind siia. Nii. Ja reaalselt täpselt niimoodi see käibki, et kui nad keerasid seal, siis te täpselt seda häält teevadki. Nagu tadadad. Kus selline auklik tee siin on? Ongi akadeemia kadakarist. Nagu seal, sest et see Haabersti ring ehitati, see tähendab, et kõik suured veoautod tulid minu aknalt mööda ja ma vihkasin seda. Hetkel ma kolin kogu aeg Tallinnas, ma elan Stroomi rannas, on 10. korrusel, mu kõrval on park ja mul on merevaade. Korter mulle ei meeldi, aga vaade on üli hea. Nii et nagu mulle meeldib selles mõttes, et kui sa oled korteris, et sa oled nagu ikkagi samamoodi, et silm puhkab ja et sul oleks rahulik. Nagu sa ütlesid, kodu ikkagi on nagu puhkamise koht, nagu, nagu see peab olema. Aga ma ei tehaks mitte kunagi maal elada, nagu kogu aeg, sest mulle meeldib üksi olla, aga ma ei taha üksildane olla. Nagu selles on vahe, nagu. Et ma ei taha üksinda kuskil nagu täiesti, et mu ümber ei ole inimesi, aga ma võin nagu üksi oma toas ja kodus kogu aeg olla. Ja ma teen asju üksinda, aga et ikkagi inimesed oleks läheduses. Never see never. Selles mõttes, et inimesed muutuvad päeva pealt. Ja. Ma olen mingi sündmus ja inimene... Inimesed keeravad ära täpselt samamoodi ka, kui me suvetest räägime. Et siis inimesed jalutavadki, jumal ilus elu on koos ja siis minnaks ära lapsi ja maha või mis iganes on maha. Nagu. Et ma ei tea, mis inimestel peast toimub. Kas sul on suur elu muutus toimunud? Ütleme nagu midagi, mingi klõps on käinud peas ära. Ei, ma ei... Ma nagu mitte, ütleme mitte klõps, aga ütleme, et sa elasid suht ühte moodi, aga siis sul miski, midagi käis ja sõid nagu, et okei, okay, ma tahan midagi muud proovida või ma kuidagi muudan midagi enda elus. Ei, ei tule pähe. Igam on sujuv olnud, ikka on üles alla, aga ma ei tunne, et mul oleks nii elu muutvat mingit sündmustanud elus, et ma nüüd nagu pöörasin selja, läksin teist teed. Ma ei tea, ma loodan, et ei juhtu ka praegu. Noh, loodad, aga jällegi kunagi ei tea. Jällegi on see, et hästi paljud on öelnud, et see asi, mida ma kõige rohkem tahtsin endale, see, et see ei tulnud üldse tõeks, see on nagu kõige parim asi. Minu elus, mis üldse juhtunud on. See on The Rock on minu arust seda ise äänud. Et ta tahtis saada kõige rohkem selleks. Ma võin nüüd natukene iba ajada, sest ma ei ole kindel, aga ta tahtis vist saada see Ameerika siis jalgpallis kõige üheks top mängijaks või midagi. Või oli minu arust oli ta mingi eeskuju oli sammoodi ka Arnold Schwarzenegger tollel ajastul, et ta nagu ehitas oma keha selle tema järgi üles. Ma ei ole kindel jälle, aga minu arust... Või wrestlingust ta tahtis siis saada. M-kumb. Ja ta nii väga tahtis, aga ta failis sellega ja siis ta pidi naasema põhimõtteliselt koju. Ta läks ekstra Ameerikasse selle jaoks, midagi sellist oli. Ja... Põhimõtteliselt ja pärast ütleb, et see on üks kõige parem asi elus, et mis mu unistus oli, et see ei juhtu põhimõtteliselt. Sest nüüd, mis ta nüüd on teinud, see pani talle täiesti uue mindsetid, on minul on suur respekt.
ja üldse hästi lahe inimene, isiksus ta tundub ja niimoodi. Aga ma ei tea, universum teeb mingid vajalikud lükked, mis on vaja teha inimestega. Aga kuidas siis on, kui on hästi palju, teeb, sina ütled, et universum teeb hästi palju vajalike lükkeid. Kuidas ikkagi inimesed vaju lähevad, käivad põhjas ära ja mõned äkki isegi jääb? Ningega enne. Ritsis ka silma. Silma mitte, aga särgi peale. Nippel oli vaja, oli thirsti natukene nii. Pane teid peale. Puusta teibiga. Ma siin mõtlen, näe, mis ma teha saan. Nagu. Ei saa midagi. Ma ütleks, et mul pole, lepi olukorraga. Ma ütleks, et mul pole seda podcast ajal juhtunud, aga mul on ka joon, eks ju. Siis lihtsalt kõik tilgub täis ma olen. Aga siis ei panud keegi tähele, ma lihtsalt toon siin nagu. Ma olen see kõik kaamerasse, jah. Kindlasti, aga noh. Mu küsimus, et igatahes. Miks sa arvad, et põhimõtteliselt kuigi universum, sina ütleksid, et universum teeb igasuguseid lükke, mis on äkki isegi vajalikud. Miks on selline asja, et inimesed käivad põhjas ära ja võib-olla isegi jäävad sinna põhja või siis suht madalale või ei ole no, oma eluga rahul? See on paska juuta. Selle, XL või? Oh, see on väga. Oh, me peame kattima seda. Selle me peame nii välja kattima. Pides meie sponsoritest? Ei, selles mõttes väga ägelt asjad, et aga asjad on... Oh shit. See on vegan! See on vegan! Nagu see tegelikult maitseb hästi. See on nii fake! Fake asi, mida me iga olenud näinud. Joota! See on nii hea! Kui ta veel proovinud pole, siis XL Energy Drink. It's vegan. Parim. See oli praegu teha nagu. Ei olnud. Nii siiras mulle nii meeldis see praegu. Kas sa oled vegan? Ei ole, aga sooviks, et oleks jõudu, et olla. Ma armastan liha, aga ma tegelikult armastaks köögivilju või armastan köögivilju rohkem, aga mul ei ole aega ja mul ei ole seda jõudu, et... Kas sa oled proovinud? Mul on vedanud, mul on pruudi ja pruudi õe. Kas sa oled pruudi ja õe just asja? Jah. Palun ma, et ta ei vaataks seda podcasti meilt. Jah, mul on hea sõber ja õe peigmees ja õde ka on veganid ja mul oli õnn elada koos Rasmusega, kes tegi mulle süüa peaaegu iga hommik lõuna ja õhtu ja ta lihtsalt nagu tegi mulle sellised meile sellised maitsvaid palasid, et no kukub ikkali ja iga päev üllatas ja seal ei olnud mitte grammigi liha üheski tootis või eines. Ehk siis nagu liha toote ei tule üldse mitte. Ma elasin üle poole aasta niimoodi. Vegan, juust, kõik katitud. Ja kõik asjad ise tegi mõllas. Ma tundsin üli kergesti ennast üli hästi ja tundsin, kuidas chakrad on lahti ja kerge on olla. Ja ma olen mega portsu mingit juurvilju ja puuvilju ära ja siis lihtsalt, kui muidu tuleb uni peale, siis tegelikult ei tulnud. Siis tegelikult ei tulnud. Ja siis panin lihtsalt teise käigu. Siis sa panid edasi? Jah. See on reaalne asi, nagu ma olen sama tunnud. Ma ise olin ka vahepeal paar kuud üritasin nagu taime toitin edasi. Eelista muidugi taime toitu. Kas sa ei rääkinud, et sa suht palju, sul on... Ma sõin mega vähe liha nagu. See rääkisime mingi nädala vahetuselt või mingi kord nädala? Me rääkisime... Paar korda kuus hea tulnud. Okei. Ei, mina olin ka. Ma olin kunagi vegetarian kunagi. Töötab. Aga minul oli vitamiini puudus. Mul on väga palju, nagu mu keha on iga vitamiini puudus, kõige lihtsalt. Mu keha ei saa mitte millegagi hakkama. Tahaks, tuleks praegu happy meal lihtsalt. Ma sõiksin seda. Ei, see võiks, selles mõttes, et jah, kahjuks... Mac Donald ei sponsoreerige. Ei, tegelikult ärge sponsoreerige Mac meid, aga nagu... Midi head võiks küll olla, jah. Aga jah, ei, minul oli lihtsalt see, et tõesti mul on rauapuudus, on ju, aneemia täitsa... Mul on laktoosi ja gluteeni tundlikus, C-vitamiini pole, D-vitamiini pole, ma ei tea, mida iganes midagi pole. Asi on ikkagi korteris, sa peaksid maale kohdima. Oh, jah, asi on atmosfääris, see Saarema taust on nagu. Saarema. Kus juures tegelikult mul on pool suguvõsa Saaremalt Kuressaarest pärit, nii et
seal elasid kõik, kuni lõpuks mandrile kolisid. Kaks kene tagasi siis. Ma küsin uuesti, mis juhtus? Mu vanaema arvas, et issand, kuna ta kolis, no siis kui ta noor oli, vanaema sündis siin ammu, on ju. No ütleme, et siis 30-ndad, 40-ndad midagi siukest, siis ta arvas, et nagu linnaelu, nagu, et Porda linn läheb õitsele, nagu, et on vaja nagu sarmat ära minna. On sul kedagi sinna jäänud ka või? Jaa, on küll. Mis su perega nimi on, Laura? Minu perega nimi on Taal, aga Kuressaares elavad perekond Õun. Õunad ja kased. Ja sugulased sul? Jah. Õunad ja kased? Õunad ja kased. Okei, okay. Neid võib päris palju olla muidugi. Kindlasti, ja. Aga õunad on päris palju, on kõik mu sugulased seal. Ma elan sinu tänaval, kase tänaval. Väga meeldib. Või sinu sugulast tänava? Minu sugulast tänava. Kusjuures Kuressaares on üks väga ilus roheline maja keset linna. Üks kõige suuremaid, nagu põhimõtteliselt nagu mansion, mis kuulus minu perekonnale, mis saadi siis kirikuõpetajalt. Ja kellel on hääl sees? Ei ole. Mul on offi peal. Sinul tuli praegu notification. Jaa, sinu telefon. Minu telefon on hääletu peal. Oh, okei, okay, lähme vaidlema. Räägi edasi. Tuli jälle, tal tuleb notification. Jaa, aga mul on hääletu peal. Räägi edasi. Huvitav. Ma räägin edasi. Nii, ühesõnaga, saadi vanalt kirikuõpetajalt, kes otsustas pärast sõda nagu ka minema tõmmata sealt ja siis müüs mega odavalt nagu perekonnale maha ja siis tubli. Ja siis minu vanaema ja siis tema isa müüsid selle maha nagu põhimõtteliselt mitte millegi eest, sest et mu vana isa oli korralik joodik. Nagu ikka tollel ajast kõik olid, kes elasid seal kuradi Kuressaares, on ju. Alkohol oli parim ravim. See oli ikka kuradi Kuressaare. Tavakas Saarema, kas sa oled joodik? Ei ole. Ma räägin ammusest ajast. Semi. Semi? Ei, selles, semi. Ma ei ole joodik, aga mulle meeldib alkohol. Ja, alkoholi peab hindama. Aga ma tarbin, ma tunnen oma piiri. See tuleb ööeluga kaasa, jah? Ööeluga tuleb kaasa, see. Mingi määral. Kahjuks küll. Meil on ka tegelikult siin mingi kõrval sõike ilus kultuur, ekstaatiline tants ja joome smoothie topiste vahel ja lihtsalt kuuleme ilusat muusikat. Aga kahjuks jah, ööeluga enamasti tuleb alkohol kaasa. Ja ma arvan, et see aitab ka nagu selles mõttes kaasa. Kui peol püüaks alkoholi, siis... Kusjuures minule näiteks, et kui mul on väga suur stress, siis nagu ma lähen koju ja ma võtan ühe klasikese mingi kokteili või mis iganes. Mulle meeldib nagu mingi kokteile teha. See on mu lemmikas üldse mingi valgeveini kokteilid või midagi siukest nagu mingi siukest suvist. Sulle meeldib kokteile teha? Mulle meeldib kokteile teha ja juua ka. Teha ja siis juua ja siis nautida oma loomingut. Selge. Aga minu jaoks on ka see, et kuna ma joon alkoholi väga harva, siis nagu, eks ma jään suht kiiresti purju. Paab kohe vaatas, et noh, mulle meeldib kokteile juu, et noh, siis võtaks. Ei, ma mõtlesin, et seal kohas võikski nagu lõpetada. Mul on hull stress, ma olen kogu teinud kokteili. Ja siis panen selle lauale, vaatan ja kallan ära. Ei ole päris nii. Aga mina joon ja väga harva alkoholi. Nagu, sest ei... Pigem ongi see, kui sa teed kokteili või sa naudid mingid head veini, siis ongi see nagu hindad seda rohkem kui see, et sa jood ennast täis. Aga ma arvan, et kõigile inimestele ei sobi alkohol, ei saa hakkama alkoholiga ja ma arvan, et mõni inimene peaks rohkem jooma. Okei. Vaatan minu otsa samas. See on see fine line lihtsalt. No ta juba... Mõni inimene peaks rohkem jooma. Kuulake paapu. Sa tunned, et sa jood liiga vähe. Jah, küll. Ma räägin sinust. Ta räägib sinust. Ei, sinust. Ütle endale, vaata nende sinna otsa ja jälge, nüüd peavad subscribe ima ka. Subscribe. Ding, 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 ding. Kus YouTube'ist on, jah? YouTube'is all, natuke siin pool, all pool ja siis on kelluke ka kõrval. Kelluke kõrval, seal on praegu mingi 1.3 milju. Pane. Ja 1.4. Kui sul on eestikeelne versioon, siis mis üldse seal on siis kirjas? Telli. Telli. Siis on kirjas Telli. Jah. Panid juba või? Paapud ju peabki siia jääma igapäseks. Vaatama kaamerasse ja igapäseks jääma. Mulle lubate raha, nii et ma ootan seda tellimust. Ta ootab raha. Ta ootab raha. Jah, piidivabrikust oli vaja merchi tellida. Ta ootab seda raha. Jah.
Jaa, Hans äkki paneb siia taha taustale nüüd piidivabriku. Me paneme igasuguseid asju siia. Pange loodust. Loodus on kogu aeg. Loodus on pidevalt, aga siis tulevad popivad pildid. Kas loodus ei popi lihtsalt pildid nagu? Loodusest lihtsalt popivad pildid. Kas see oli nagu puu, eks ju, selline tamm? Võib me panna, ma arvan küll, jah. Ma arvan, et äkki saame. Sina räägid Hansuga. Ma ei ole kindel, aga võib-olla. Ma ei suuda. Vaatukeseks ikka. Kule. Põhimõtteliselt. Aga sul või sul, üks seis kummal, oli üks põnev teema, mida te tahtsite arutada ka veel Paavuga. Jaa. Tase käia. Euroopas üha vähem nagu... Nagu üha rohkem tahetakse ära bännida nüüd mingi 10-15 aasta jooksul tahetakse nagu single use plastikuid ära bännida. Praegult New York bännis ära, California oli ennem seda ja USA-s nüüd järjest hakkavad nagu lammutama sellega. Ja meil läks ka. Tallinnas ei või enam avalikel üritustel kasutada. Alates 1. oktoobrist. Jah, aga see suvi on avalikud üritused ka juba. Mega. Jah, kõik laadad mingid, ma ei tea, telliskivi. Ei või. Plastiktopsega midagi sellest ei ole. Mitte midagi ei ole. Ja stokk, ühekordsed, jah, just see, et ühekordsed. Ja siis Stockmannis just paar päeva tagasi nad lõpetasid siis müügi ära. Et ka need karbid, vaata, mis antakse nagu see, et kuum toitvate vahepeal paneks plastikkarbidesse, et ka need tegelikult on ühekordsed. Et kõik see. Aga mis, ma ei tea, mis sa sellest arvad ja mis sa sest... Selles mõttes see on nii vana teema. See on teema, aga mida sa arvad nagu kui festivali korraldajana näiteks seda? Et kuidas see nagu mõjutab festivali? Räägi oma näiteid siis, mida sa Island Soundil teed. Või kas sa teed midagi? Selles mõttes ma olen festivali, seda Island Sound festivali 3 aastat korraldanud. Me alates 1. aastast, ehk siis 2017, juba keelasime ära ühekordselt plastiktopsid. See on meie jaoks juba elementaarne. Teine aasta oli meil probleem plastiktopsti juurde jäädes on see nagu minu jaoks on see juba vähemalt Saaremal nagu vastu võetamatu. Ma nüüd nädalavahetusel käisin üritusel, kus ma nägin ühekordselt plastiktopse, siis minu jaoks on see... Kus see nädalavahetus? Pask! Ah, sorry, me ei tahan teemalt vahetada. Ma olin mahtunud pähe, kuule see on inimestel veel ühekordselt topsid ja kõrred. Jah. See on hästi suvi probleem tegelikult ka restoranides, see ma toitan restoranis ja siis mul on tegelikult... Küsitakse? Ei, see on täiesti haige, sellepärast, et mulle käib endal ka, ma proovin nii palju, see on isegi sinu mõjul, vaid see oli juba varem, mul ise ka, ma ei taha neid ühekordseid kõrsi, mis see kõrs tegelikult sul annab, saad noh, saad kõrrest juua, et see nagu tegelikult sa saad nii tava normaalselt ka juua, eks ju, et tegelikult ma ei raatsi neid panna sinna sisse, aga lihtsalt seal, kui sa teed mingi kokteili või teed midagi, saab, noh, pead, eks ju, panema tavaliselt ja kõige hullem on, kui sa ei pane, siis viid lauda ja siis küsitakse veel seda, eks ju. Isegi rämmar on nüüd kõrvab üritus. Jaa. Mis on? Nagu rämmar. On mis? Kõrvaba üritus. Kõrvaba üritus, jah. Nagu, see on aplaus, nagu, nagu Eesti võtab seda kuju juba, nagu. Neil on sõike väike nali sellega, mis põhjusel nad seda teevad, aga peast nad teevad on nagu pull. Aga meie oleme leidnud enda... Mitte siis nagu, noh, festivalil ka, kui keegi küsib ja see on häda vajalik, seda sureb muidu ära, kui seda kõrt ei saa. Okay. Me kaks alternatiivi. Samamoodi on meil piidivabriku üritustel, pidudel ja pidusel, mida mina kordan, on ikkagi alternatiiviks pillirukõrs, mida meie tublid Saarema sõbrad teevad. Üli hästi, üli tublid, shout out neile. Ja siis makaronist kõrt. Mis on meil juba eelmine aasta festivalil olid kasutusel. Aga miks neid muudes kohtes ei kasutata? Kas need on nii palju kallimad siis või? Pilliroomad vaikselt leiavad oma teed, aga neid... Vaikselt leiavad, aga pigem on maailm leidnud neid. Eesti nagu turg ei selles mõttes, kas ei jaksa osta või nad tegelevad kogu aeg lihtsalt välisturule saatmisega. Ei ole nagu võimekust nii palju. Aga ei, ma ei saa... Aga kuulge, inimesed! Minge Rimisse, otsige punast pakki, jämedad spagetid, mis seest tühjad, kasutage kõrvena, kestab mingi 5 kokteili. Või siis nagu reaalselt oskab mingi metallist. Või jah. Lihtsalt. Aga restoranides ka, kus juures nagu, minu arust on see, et nagu ikkagi raha läheb nagu nende plastikkõrte peale, kui sa vaatad nagu mitmete aastate nagu perspektiivis, siis nagu reaalselt, kui sa ostad need metallist kõrred endale, mis nagu sa saad sinna nõudupesu masinasse panna nagu klaasis samamoodi isegi. See ei ole ju mitte mingi kulu tegelikult kokku, et sul on, noh, klaasid lähevad kogu aeg puruks, et niikuinii need juurde astma. Metallist asjad nagu ei lähe nii kergelt puruks. Ja sul jäävad nagu väga pikaks ajaks jääksid need kõrred sinna alles. See on tegelikult tuleb soodsam. Ja mõtlengi, et ongi, kui sa vaatad nagu pika ajavältel 5-10 aastat, siis
esiteks sa save'id nagu maailma ja teiseks on sulle ka kasulikum. Aga siin on üks aga ainult veel sees. Pillirookõrred ja mingid siuksed makaröist ja need on nagu vähe hea. Aga minu Facebooki tutvusringkonnas, kes on ka Tallinna Tehnikaülikoolis olnud, on üks siis täielikult ratastoorli aheldatud inimene, kes tunnetab siis oma keha ainult lõuast saadik. Kaedast alla pool on täielik invaliid. Et invaliidide jaoks on mingil määral vajalik painduvad kõrred. Et nad ei saa nagu, või on neil nagu, noh, neil on nii palju abi vaja, et nad ei saa ise kogu aeg nagu, jah, nad võiksid kogu aeg kaasas kanda, aga kui maha jääb või midagi, siis on vaja, et providiks neile mingit tasuta mingit asja, et need ei ole painduvad ja seda pilliroo ja plastikumad, et nagu neil on vaja midagi sellest, mis painduks natuke rohkem, et see on nagu see üks mingisugune, jah, vajadus või nagu nõudlus on ime väike, aga see on nagu kinda see arvestamise koht, et nagu midagi oleks vaja neile ka siis nagu lõpuks välja mõelda. See oleks minust väga cool, kui need kõrred oleks ainult invaliidid. Jah, et nagu mingi, kui sul on reaalne põhjus, miks sul on vaja seda plastikkõrt, mitte see, et mulle meeldivad. Siis see ei ole nagu... Misegi, nagu, kui ma tõet, noh, ööklubis nagu ma tõetan ja baaris, siis ma ütlen, iga kord, kui inimene tõeb kõrres, ma ütlen, ta tapab kolm kilpkonnal tapab ära. Näita seda kilpkonna videot, kus ninast tõmmatakse kõrjus välja ja kuidas kilpkonn nutab selle peale ja verd tuleb, siis on, nagu ta ei taha enam. See on nii jube ikkagi. See on ükski kurvamaid videos. On... Vaatame. Panem selle siia. Oh my god. Ei, tegelikult sellega läheb nüüd aega. Okay. Ja siis see on nagu praegu okei okay, ja siis nüüd varsti läheb väga. Oh my gosh. Või siis on nagu, vaata, leitakse... Surnud vaalade kõhud on mingi üks kolmandik nagu plastik. Ja näiteks kui pannakse need kilekotid, need täiesti tavalised läbipaistvad kilekotid, mis on siis puuvillade jaoks. Kui need on ookeanis ja hõljuvas, siis need näevad välja täpselt samasugused nagu meduusid. Ja kuidas saab mingi loom vahet teha neil? Ta sööb kilekotte. Tõmme siin YouTube'i korraks, et nagu pulling a straw out of a turtle. Nagu need pildid juba, nagu need thumbnailid on päris rõvedad siin. Nagu... See on päris kõrge. Ma olen kinni selle nagu sinu heaks. Aga sul on pigem isegi see asja, et tõsi midagi öelda praegu? Ei, lõpeta. Aga sul on praegu mingi asi pigem sellega, et mitte isegi, ma saan aru, et sul see otseselt see kõrte ja plastik üldse vastasus ei ole kõige rohkem seega nüüd loomad, vaid isegi pigem on sellega, et sinu enda keskkond, see Saarema, sa tahad, et see puhtan oleks. Ja see, muidugi ma usun, et loomad ka on selle sama tähtsad. Ma käisin just alles Hongkongis. Seda ma tahtsin ka tuua. Ja tava, ma ujusin nagu reaalselt kilekottide kõrte ja mis muu pasa vahelist. Nagu ma nägin seal, kui tõsine see olukord on. See, et mis meil Saaremaal Eestis on tegelikult jumala... See ei ole võrreldavgi, mis seal mujal maailmas toimub. Mm. Et siis tegelikult nagu kahjuks on suuresti see nagu meie kõigi süü. Et meil on jällegi vedanud, et me sellises kohas siin elame, aga see ei tähenda, et me peaksime nagu vähem hoolsamad olema. Aga kuhu ma tahaks jõuda on see, et kui ma mingi hetk arvasin, et ma ei saa midagi selle jaoks teha ja et noh, mis ma üks inimene siin kodus sorteerin prügi, see on parim panus ja selles mõttes on väga suur panus, kui sa kodus prügi sorteerid ja prügi jõuab õigesse kohta. Oluline on lihtsalt riik ja haldus üksused jõuaks nagu ka selle aru saavad. Aga nüüd ma olen aru saanud tegelikult, et meil on festivaliga võimalus nagu maailma muuta. See kõik, mis me teeme, nagu tegelikult inimesed võtavad kaasa need teadmised. Et, see aasta meil... festivali sees täitsa selline eraldi projekt nimega Island Green, mille sees me teeme päris mitu pilootprojekti. Meie jaoks on juba topsid, ühekordsed topsid on nagu minevik. Yeah. Ühekordsed plastiktopsid ja kõrred, et see ei ole enam mingi teema. Meie jaoks on praegu mure toidu nõud. Kuidas te see topside teema lahendasite? Topsi ringiga põhimõtteliselt, et nagu pandi alusel. Et selles mõttes on tegemist siiski plastikuga, aga mitte ühekordse plastikuga. Yeah. See, et sa kasutad seda plastikut aastaid nagu ja see on tehtud ümber töödeldud plastist ja reaalselt kui plast või see plasttops käib
ta käib ringi , eks ole , ja jõuab sinna pesumajja ja kindlasti sealt nagu sorteeritakse , kui mingi plast või tops on katki ja on kulunud , siis see lähebki jälle nagu ümbertöötlusse mm-hmm. aga meie jaoks on nagu mure kas te olete topsi ringi või topsi pandi süsteemi nagu kasutanud , olete oma käega nagu olen. Aru saanud ja tundnud , mis see nagu point on või ? Ei ole , räägi natuke , siis ma see aasta saame teada jah , ei see on väga imelik , et selles mõttes on siin Tallinnas ka minu arust üritused , kes ja klubid , mis seda kasutavad , kui ma ei eksi , siis vähe , aga nagu mõned on ja võib-olla tõesti vähe , aga ühesõnaga sa lähed ostad mis tahes joogipaarist ja sa maksad joogile lisaks siis kaks euri , vahet pole , mis see summa on , sa maksad pandi summa , millega sa saad siis ka topsi ja sa jood oma joogi ära ja kui sa otsustad , et sa rohkem ei soovi või siis sa käid ja täidad seda topsi onju , aga kui sa enam ei soovi jooki , siis sa viid sinna X punkti tagasi ja saad oma 2 euri tagasi . ehk siis see tops läheb ehk siis see ei lähe lihtsalt lampi kuhugi kaotsi , jah ? See ei lähe kaotsi , see ei lähe prügikasti , sa ei pea seda tagasi viima , kui see tops sulle meeldib , siis oled põhimõtteliselt 2 euri endale topsi ostnud mm-hmm. aga noh , ilmselt on sellel siis mõju põhjus , et sul on seal mingi mälestus sellega ja noh mis iganes , eks ole , aga siis me mõtlesime , et mis on nagu lahendus toidunõudega , sest et inimesed kipuvad arvama , et biolagunevad nõud on nüüd maailma päästnud tegelikult need lagunevadki , ongi biolagunevad , aga mida inimesed ei tea , et need lagunevad ideaalsetes tingimustes , et õige temperatuur , õige niiskus ja mingi õige valgus , aga meil ei ole Eestis selliseid tingimusi , nagu ükski jäätmejaam ei ole sellist asja korraldanud , ehk siis tavaline segaolmeprügi ja biolagunev prügi laguneb pisikesteks mikroplastika osakesteks , ehk siis kui sul on mingi tavaline purk , mis on mingi söögiga koos ja läheb loodusesse , siis loom saab aru , et see on nagu mingi junn , mida ta ei saa süüa , aga kui sul on biolagunev plastik toiduga koos , see on mikro mingi plastikosad , siis ta sööb selle ära nagu , ehk siis ta sööb selle plastiku ära . See on selles mõttes nagu kurb asi , mida inimesed paljud ei tea , aga probleem lahendusele on sama süsteem nagu topsi ring , aga päris nõudega , mida me festivalil rakendame , ehk siis me teeme koha peale nõude pesupunkti , inimene maksab oma taldriku noa ja kahvli eest vaiti , lõpetab söömise , viib tagasi , meie peseme puhtaks ja saab raha tagasi . mis materjalist need on ? Me teeme koostööd uuskasutuskeskusega , kellelt me saame mingi 1500 nõudekomplekti . kas need on nagu mingi asjalised , okei jah ? päris nõud mm-hmm. nagu sa kodus sööd . no on see , et isegi kui need biolagunevad nagu noh , okei , on parem variant on ju , siis jällegi on see probleem , et noh , kui sa kogu aeg hakkad jälle neid üheks korraks tootma ja siis need jälle lähevad kogu aeg prügisse , siis sa toodad jälle prügi kogu aeg juurde mm-hmm. et nagu ja need lagunevad , mingi näide toodi ja et põhimõtteliselt nagu liivaks vaata , et neid tahetakse nagu kinda mingi randadesse isegi viia või midagi siukest nagu liivaga koos ära peita , et siis otseselt mm-hmm. loomad ei hakka sööma neid , vaat noh , liiv on ju , liiva loomad ei söö , aga minu jaoks on hea see , et lihtsalt siis on midagi uut lihtsalt , aga mida me ikkagi jälle ainult üks kord kasutame . no praegu on ka need mingi puidust kahvlid ja siuksed onju , need on nagu toredad , aga need on hästi kerged , vaata , et noh , kui sa võtad mingi , ma ei tea , sööd festivalil liha , vaata , siis enamasti see kahvel ja nuga lähevad puruks onju , esimene asi , mis sa teed , vist kõik minema umbes nagu jälle on energia , loodusvarad , mis iganes , kõik on nagu kulu jälle , et see on siuke nagu huvitav teema , näiteks minul on alati mingi lusikas ja kahvel on tavaliselt seljakotis kaasas , nagu et ma ei lähe poodi ja siis ma ostan mingi kohupiima kreemi ja siis no ja ma ei saa süüa onju , ja kusjuures sellega tuli meelde , et ongi need proteiinipudingud ja siuksed , vaata nüüd on seal ja skirrid või mingid , nendel on need plastiklusikad , vaata , on pandud paki sisse , vaata kaane peale , et ja, nüüd need kaovad ära on... vaata , need olid mugavad ja need on tegelikult mugavad onju , need kaovad ära jah , sest et need on ka ühekordse kasutusega . ei , see on see on aus tegelikult , täiesti . kusjuures nagu kõige rohkem seda plastikut või seda preostust tulebki nendest asjadest , no igapäevased asjad , mida sa tegelikult ei märka , isegi ma vaatasin mingit videot , oli hambapastat , kui sa ostad poest , sa ostad selle pappkarbiga , see on juba reostamine mm-hmm.
et ongi, vahepeal oli mingi, et ostka ainult hambapastased, mis on ilma selle karbita nagu. See on täiega aus värk, sest... Reaalselt see, nagu, see nii palju reaustab iga päeviselt miljoni ja miljoni. Või šampoonipudelid näiteks. Üleüldse, mis asjad, mis on lihtsalt mitme pakendi sees tegelikult. Mis sul on, kui sa ütleme... Ja mitme korda pakendis seal lihtsalt nagu, kas see oli vajalik? Sa... Ma ei tea, ükskõik, mis asja sa ostad, sa võtad selle ennem ühes pakendis, siis sul on see kilekoti sees, siis sul on see veel mingid väiksed oma plastik, need ümber seal. Kommid, mis on pakendatud suurde pakki ja siis sa teed lahti ja siis seal on väiksed pakid ja siis nad on veel pandud sisse. Nagu, noh, näed mingi kinderpuin on need paitsid, vaata, eks ole? Nad on nagu eraldi veel pakki jaa, sees. Jaa, on jaa. Või messis on kõrred. Plastiku sees. Oh, jah, nagu on vaja või? Jah, see on täiesti lõpp tõsi, täiesti haige. See nagu, topelt pakendamine. Keegi ja, nagu okay, see mingil teenis ikka päris see... suure summa, kui keegi hakkaks lihtsalt nagu lahendama neid probleeme, mis ongi igapäeva plastikud, aga siis sa hakkad lihtsalt midagi alternatiivselt tegitama. Ma seda tahan öelda, kindlasti on nendel keegidel topelt pakendamistel mingi põhjus seal taga. Hügieen on üpris tihti see põhjus. Hügieen, jah, ja. Täiesti sellega täiesti nõustun, aga... See on see, nii suur, see on nagu see... See on nagu see, mille sa ohkad ja siis sa vahepeal parandad ennast, aga siis sa unustad jälle ära, sest see, need kõik asjad ei ole elementaarsed. Ja. Näiteks, et kui sa kodus vaataks, kui palju see nädalas prügi toodad tegelikult, et paneb prügikotid näiteks, no jah, need haisevad ja mis iganes on. Aga teoorias, kui paneks kõik prügikotid järjest, et sa näed, mida sa toodad, sa oleksid ka nagu, kust see tuleb, nagu sa isegi ei tea, kust see tuleb. Ma sorteerin bio, paper ja olme. Aga tegelikult võiks nagu veel parandada. Aina Taara on ju. Sama olme, bio ja siis... no ei, Taara tegelikult on mul sama. Ja siis noh, plastik, eks ju, läheb eraldi ka veel. Meil on eraldi pick-up, mis tuleb plastikud. Aga meil on koguni olmega selline asja, et meil pole mingit eraldi... Mul vanaisal on täiega lahe see värk, et on ise ehitanud endale põhimõtteliselt meil kuskile taha ja nurka. See kivis müüri, kui siis kompostika kuude siis sinna sisse paneb ja ta tõesti ise kasutab ka seda, sest ta on aednik, vaata. Mm-hmm. Ja see on reegelt hea, see on lilledal, aga et, nagu aial aga kasutab. Seda tegelikult kasutavad päris palju, et no ongi, sa saad ise. Mul ei ole, selles on sama moderi saa. Tõelite aga linnalapsed. Jaa! Kui linnalapsed on aga. Nagu see on see, et ikkagi linnas on piiratud. Kui sa ise võimalusi ei otsi, siis keegi sulle neid nagu ei anna. Kui siis sina... eraldab prügi endal. Ei, samamoodi, nagu selles mõttes teie. Ma eraldan täpselt samamoodi. Komposti eraldi ja meil on ka komposti hunnik. See on väga väärtuslik humus. Selle võib leiva peale määrida. Ja me saadame mingid kanamunad veel eraldi ja leivakoorikud lammastele vanaiselt. Ja määrdunud pakend läheb eraldi ja selles mõttes, et täpselt nii jah, see on teile õigus, et nii kuidas võimalused on, et kui sul ikkagi haldusüksus või linn ei nagu võimalda sorteerimist, see on nagu suht, nagu kuidas ma ise selle nagu peaksin üles pikkima. Mul ei ole autot, sõidan mingi bussiga, prügiga, lihtsalt mingi pool päeva kuskile. Ja kus juures on see, no need papikogumiskastid või paper ja papp, eks ole. Tegelikult see on see, et seal ei tohiks olla neid kleepsega peal ja teipi ei tohiks olla, aga enamik inimesi ei eemalda neid. See on lihtsalt teadmatusest äkki. See on teadmatusest. Mina ei see teadmatusest, see on uus teadmine minu jaoks. Sest et nagu hästi lihtne oleks tegelikult, kui seal ongi puhast paper ja papp, vaata, siis see läheb kohe liinile. Aga nad peavad puhastama seda eraldi veel. Mitte täis puhas papp, vaid on selline plastik ja pappi. See tea, mida ma nagu mõtlen, ja, et need ka ei tohiks tegelikult sinna minna. Tegelikult ei tohi, sest et seal on sees see foolium ja et... Jah, täpselt. Keeruline, ühesõnaga põhimõtteliselt. Aga kui siin kodude lehtedest rääkides te siin teete beadivabrik.com'ile promo, et siis islandsound.ee võiks ka promo teha, sest et seal on... Me oleme lahti kirjutanud, mida me teeme, et oma väikest maailma päästa. Ja kuidas siis lõpuks võib-olla suurt maailma päästa. Ei, täiesti... Kõik lingid leiate meie kõikidelt kanalitelt. Lõpus saad veel shoutoutida ka. Igal shoutoutida kõike, nii et... Või kuidas meil praegu on? Kas me veel võtame veel teema? Peakski vaikselt lõpetama hakkama. Ma ei tea, võib-olla nagu saigi siukse iseenesest nagu teemadega lõpupoole. Meil on mingi tund, 15 juba täies rohkem natuke. Jah, aga tegelikult ei olegi vaja, et jõudsime nagu... Päris palju arutada. Tegelikult sai päris palju arutada. Suht huvitavad isegi sellised teemad, nagu ongi argipäevaliselt, ongi, no see rohelne maailm nii edasi, et nagu... See on
vajalik teema . Iga väike asi maailmas , mida sa teed , üks väike hea tegevus . iga saade oli või ? iga saade , aga kasutan võimalust ja teen kõigele proovi . ma luban seda , et järgmine kord , kui Paap tuleb , me räägime põnevamatest teemadest , räägime . millest me räägime , Paap , järgmine kord ? Tegelikult ma olen nagu huumorimees , et ma hea meelega teeks . Stand-up'i või ? kas just stand-up'i , aga lihtsalt oleks paska . tere , me võiks tegelikult paska jääda , järgmine kord me jääme rämedalt paska . Fine . Fine , sobib . tegelikult inimesed praegu juba kuulavad , on nagu , see ei olnud pask praegu . see oli , me ikka vahepeal peatume sihukest nagu tõsisematel teemadel , aga enamasti meil on sihuke , et no mis iganes selline... tekst just välja tuleb , jah . võib-olla sellepärast , et oli selline natukene haritum mees meil seekord siin , tuli ka nagu haritumat juttu . Tegelikult kõige vanem külaline , kes meil on käinud . me võtame selle välja , sellepärast et ma ei tahtnud teisi sõimata , et ma ütlesin teistele , et teised on ebaharilised . ei , me ei võta midagi välja . ei , see . paar halli kõrva , ei jah , selles mõttes , et tegelikult , mis on päris huvitav , sest et 28 on väga noor , aga meie podcast'i jaoks on kõige vanem külaline , sest et kõik on olnud kuskil 20 algus , 20 lõpp , et tegelikult tegemist on noore inimesega . jah , see on . Aga selles mõttes te olete noored , aga huvitavad inimesed . väga hea . jah , nemad on beebid . Nemad on kõige nooremad . aa , selles suhtes . aa , jah , jah . aga meil on kaks . Nad teavad kokku rohkem kui meie . jaa . aa , meie oleme ühes paadis , jah ? mina olen 24 , sa oled 28 ja siis on veel 3 aastat meil vahet või ? ma olen 21 . 3 aastat , jah , vot . kuule . ai . jah , stuudios . igale poole teeme promo , aga aitäh kõigile , kes meid täna kuulasid , vaatasid . meil on nüüdseks läinud SoundCloudis arvatavasti ka kõik ülesse , et vahepeal oli probleeme , kuna meil sai laadimismaht otsa lihtsalt SoundCloudis , et nüüd on võimalik lihtsalt kuulata , ei pea meid vaatama kogu aeg , aga me soovitame vaadata ka . meie lõust ei pea kogu aeg vaatama . Aga võiks , sest et alati ootame oma kanalile rohkem subscriber'id , ehk siis kindlasti vajutage subscribe nupu ja ärge unustage seda kellukest seal kõrval , et kõik notification'id ka sinu timeline'ile jõuaksid . me oleme ka Instagramis ja Facebookis , et @podcast ja muidugi . SoundCloudis . see ka , main ära . SoundCloudis follow . Jesus Christ , ta ei kuulanud üldse . ei kuulanud , võib-olla jah . rääkis pikalt . aga sa ei öelnud , et pane follow . juba ütlesin inimesele , ei kuula mind . tegelikult tehke lihtsalt niimoodi , et tulge stalkiga . sellepärast me ei tulegi , sellepärast me subscriber'id ega follower'id ei tulegi , keegi ei kuula Laurat . pange like'i , kommenteerige , et mida vittu me ajame jälle . miks ma üldse siin olen ? olen nagu , ma ei tea . sellepärast , et eesti keel on . Eesti keel pole . Pole . sa oled kõige vanem . sa oled kõige vanem , meil on . Hans juba ütleb , et käige nahku . aitäh Hansule . Hans . Excel Energy Drinkile , mis on siiamaani ikka veel vegan , kui te veel ei teadnud seda . samuti . Paapa nagu mida ? mis toimub ? selle palli on saanud , ega Red Bulli seal ei ole . ei , Red Bulli ei ole kindlasti . ei ole , nii ja mida me siis Paapu poolt proovime ? Island Soundi , islandsound.ee . hoidke loodust lihtsalt . hoidke loodust , see on kõige tähtsam . islandsound.ee ja Piinivabrik . ema tervitada . ema saab tervitusi . ema Reina . just . me mõlemad . see , nüüd . ja kindlasti ka . ei ole ilma asjata seda pastakat võtnud . Enn Eesmaa . aitäh sulle . Ja kui sa oled nii tugev olnud , et oled lõpuni vaatama jäänud , siis suur teadaanne meie poolt . Instagramis on käimas loos ja mis me loosime välja ? me loosime välja ühe Piinivabriku purjeka logoga T-särgi . Kõikide reeglitega saate tutvuda meie Instagramis , kindlasti share ime seda ka Facebookis ja on teil võimalus võita Piinivabriku T-särk , ise saate valida suuruse obviously ja on meil värvivalikud ka  pigem on . pigem on . ehk siis tšekkake meie Instagrami ja saate midagi ülilahedat endale võita . nii lihtne see ongi . kas me tahame veel kedagi tänada ? kas sa tahad veel kedagi tänada ? ostke kindlasti Island Soundi piletid . äkki te näete , ma midagi ei ütle , aga äkki te näete meid ka seal . olid jah , enam pole jah , said ka otsa . olid on veel . vaatasin täna hommikul vaatasin , siis ma vaatasin , et ikka , et saab veel mõne . siis on otsas . oot , rohkem seal üldse neid on , ma tean ka . natukene veel tuleb , aga kiirustage , kui te tõesti tahate , jah .
neil on selles suhtes, et äkki näete meid ka veel seal. VB, oleme meie ka kohal. Paneme pidu. Paneme pidu. Paneme pidu ja aitäh vaatamast. Hoiame loodust. Hoiame loodust ikka veel. Ja kindlasti viskame kõik tähtsad ja mitte nii tähtsad linkid alla poole, et te saaksite kõike tšekata, millest me täna rääkisime ja millest me võibolla veel rääkida ei jõudnud. Aitäh kuulemast ja järgmise korrani. Tšau. Kõik robot tulevad nüüd siit käimas. Aga jah.